огромное спасибо за ваш труд, поблагодарить, пожелать вашим семьям здоровья и ещё раз вас всех с праздником. Творящих добрые и красивые дела на нашей земле в неповторимый узор жизни. Пусть так будет всегда! Кырӟасьёс но вӧзасьёс! Ваньмы кужымен, дэмен! Вӧзям ӝугез веръяломе! Эй, бро, тэгэн пук! Бурдын вӧзиз ни ӝук! Эй, бро, тэгэн пук! Бурдын вӧзиз ни ӝук! Час дӥк, час нук, милемыз возьма ни ӝук! Мӧзмыны эн утча ук, просто утча ческыт ӝук! Пиштэ юг-юг, удмурт калык, привет, ӝук! Давайте тишиной и безмолвием проводим жрецов к месту освящения ритуальной каши. Нет, каша бесплатно, выходим, берём. Каша. Возьмите, освятили кашу уже? Да, освятили. Ещё ложечку. Да, нахваливают, подходят за добавками, пожалуйста, берите. Да, у нас. Да, подходят. Пӧрме, пӧрме, Даустэн, пӧрме. Берпалаз кылӥсь мужикъёслэн синъёссы но паськытгес усьтӥськизы. Пиосмурт но кыӵе быгатэ, учке ай ваньды. Я встретил розу, роза цвела, и аромат. Оскись сяськаос кизём, тонэн ӵош, тонэн ӵош. Лель сяськалы шумпотон, лилия сяськаяськоз. Ческыт зынзэ вӧлмытоз, ческыт зынзэ вӧлмытоз, яратонмес юнматоз. Лилия сяськаяськоз, ческыт зынзэ вӧлмытоз, ческыт зынзэ вӧлмытоз, яратонмес юнматоз.